kito. Ha PM 2.5 hok jala kito, bo ni mi kato jala kito ado jerebu, asak jerebu. PM 2.5 dari pekak tengoh. Mako di Batu Tumpuk ado jugo. Lalu tulah di bahagie jala pado kemarin, pemberito kito Kak Bum tu kito ni. Turun dale kawase. Dan jugo pemberito kito tu dale kawase masuk cari cek dale ha PM 2.5 ni. Katonyo raso pedih hidung ko mace mano tu. Mako dah kito tengok atah langit tu raso panggihnyo raso gelak-gelak, sikit-sikit. Ha, jadi semabuk. Jadi nok ceroh takdok ceroh sungguh, nok gelak takdok gelak sungguh bedu dio. Mai Kak An, kawe An kito tu dale kawase kemarin serto pemberito kito. Mari tengok katonyo, gi cek kato suhu tepak kito sebab apo langit kito jadi ceroh tak ceroh, gelak tak gelak ni. Walaupun dale keadae musim panah mace ni. Mako Puan Kelaya Tok We Ayi sebagai pengarah pejabat alam sekitar wilayah Jala, katonyo, hok kito tengok sekare lo ni wilayah Jala, dio kato di langit napok jerebu-jerebu, napok serupo asak jerebu ko. Dio nok mitok sapa di setiak bahagie wi sege hati, wi sene hati katonyo, sekare lo ni di Jala kito buke PM asak jerebu, PM 2.5. Yo. Maknonyo, yo udaro beruboh. Yo. Yo masuk musim panah. Yo masuk musim panah doh. Ha, yo tu napok di awe mace kabuk-kabuk ni lah. Yo tu buke asak jerebu. Yo, buke asak mai kepado Indo, buke asak mai, buke asak PM 2.5. Ha, buke. Yo kato biaso gapo musim dio. Ha, musim panah. Kerano musim panah, biaso musim panah kito tak panah gini. Kerano apo hari ni di tepak kito ni dekat 40 dio katonyo. Tapi hok tigo wilayah sebutnyo, di Bakok lebih dari kito lagi. Yo. Panah lebih daripado kito lagi. Mako PM 2.5 satu sebab lah jadinyo. Di Jala kito ni, selate kito di Selat Jala, cek mari 14 sapa 34 mikron sahajo. Ha, bagi hok ni. Lalu tu bagi siapo tak segar, tak sedak tubuh, tak sedak hidung, nyawo, raso mato jadi sakit mato. Ha, tu sebab PM 2.5. Yo. Ha, tapi nok royak dari sini dio kato pihok kito nok rayo esok ni, takdok keno bimbe apo, takdok keno bimbe apo, gi rayo seperti biaso. Takdok keno bimbe tok, ado PM ke dok, raso takut ke, kerano tok soh bimbe apo. Ha, nok royak tu tepak kito ni ปลอดภัย kato อากาศดี. Nok royak tu suasano, cuaca kito molek. Ha, อากาศดี บริสุทธิ์ yo kato. Pihok kito raso kito tak tetu weh hari ni takut beruboh pado temarai. Yo ado app gapo? Air4Thai. Ha, kito gi cek dale app sendiri. Ha, tu dio. Air4Thai tu. Dan jugo Air BKK. Buleh cek dale aplikasi duo ni. Ha, okey. 24 je kito buleh cek siap doh. Tu dio. Katonyo rayo tahun ni terselamat daripado PM 2.5. Yo.